Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 13 July 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tikhala tikuyamba kuphunzira phunziro latsopano pamutu onena kuti kuchangamuka sikolakwika, popeza pofuna kuthana ndi vuto lililonse m'moyowu sipafunika kuchita chidodo. Kuchangamuka si chinthu cholakwika ayi. Kutanthauzanji? Kuchita zinthu moyenerera mu nthawinso yoyenerera, kusalola kuti choyipa chikugwetse, kusaonerera zoyipa m'moyo mwako sikolakwika ayi. Chifukwa nchiyani? Mu dziko lino ngati tikufuna tithetse mavuto mu gawo lililonse, kaya ndi mavuto a zauzimu, kaya ndi mavuto okhudzana ndi zathupi, koma ngati tikufuna titathetsa mavuto, ndiye kuti munthu ofuna kuthetsayo asamachite chidodo ayi, ayi. Tikhale tikuyang'ana zimenezo, okondedwa, masiku onse amene Ambuye atipatse. Ndipo lero lino ndi phunziro loyambirira limene likuchokera pa Exodo chapter number 8, kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya namba 10. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, kenaka Yehova anati kwa Mose, ukamuuze Farao kuti, lola anthu anga kuti apite akandipembedze, ndipo ngati sumulola kuti apite, ine ndidzalanga dziko lonse la Igupto polidzaza ndi achule. Mtsinje wa Nailo udzadzaza ndi achule. Achulewo adzatuluka ndi kukalowa mnyumba ya mfumu, ku chipinda chogona ndi pa bedi lako, nyumba za nduna zako ndi pa anthu ako onse, ndi mophikira buledi ndiponso mopangira bulediyo. Achulewo adzakulumphira iwe ndi anthu ako onse ndiponso nduna zako. Ndipo Yehova anati kwa Mose, uza Aaroni kuti, loza ndodo yako ku mtsinje, ku ngalande ndi ku zithaphwi, ndipo pakhala achule pa dziko lonse la Igupto. Kotero Aaroni analoza dzanja lake pa madzi a ku Igupto, ndipo achule anatuluka nadzaza dziko lonse la Igupto. Koma amatsenga anachita zinthu zomwezo m'matsenga awo, iwonso anatulutsa achule mdziko lonse la Igupto. Kenaka Farao anayitanitsa Mose ndi Aaroni ndipo anati, pempherani kwa Yehova kuti achulewa achoke kwa ine ndi anthu anga, ndipo ine ndidzalola kuti anthu anu apite kukapereka nsembe kwa Yehova. Mose anati kwa Farao, inu mungonditchulira nthawi imene mukufuna kuti ndikupempherereni nduna zanu pamodzi ndi anthu anu kuti achule achoke mnyumba zanu ndi kuti atsale okhawo ali mu mtsinje wa Nailo. Farao anati, mawa. Mose anamuyankha kuti, chabwino, zikhala monga mwaneneramu, kuti mudziwe kuti palibe wina wofanana ndi Yehova Mulungu wathu. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kotere kuti kuzindikira za vuto lako ndi kudziwa za mmene vutolo lingathere, koma nkumachita chidodo pakathetsedwe ka vutolo, kumapangitsa kuti masautso asathe pa moyo wako. Ameni. Kulizindikira kuti ili ndi vuto, ndikukhalanso ndi chidziwitso chakuti vuto ili limene ndalizindikirali likhoza kuthetsedwa motere, ndikudziwa mndandanda wa mmene vutolo lingathere, koma tsono iweyo pofuna kuti uchite zoti vutolo lithe, koma umambwandirapo kuleka, umbwandirapo kuleka, kumachita zachidodo, ayi ndithu. Mavuto amene mudawadziwawo, mavuto amene kukathetsedweke mmakadziwako, adzakhala akukusautsa mbeni pa moyo wanu. Ichi ndi chifukwa, okondedwa, chimene kuti anthu ambiri akukhalabe m'mavuto mpaka lero. Koma mwafunse kuti, kodi mumadziwa kuti ili ndi vuto? Akuyankhani, ndimadziwa ndi vuto, ndipo kuthetsa kwake kwa vutoli nkutere, nkutere, nkutere. Mwafunse, sinanga mmatani? Ayi, ayi, nudikira pena pake, anudikira ujeni. Akuchita zachidodo pakathetsedwe ka vuto, nchifukwa chake mpaka na lero adakalibe musautso otero. Ndikuyankhula ndi anthu pano Amene izizi zikuwachitikira, ali mvuto la banja, amadziwa kuti pali vuto, amadziwa chiyambi cha vutoyo, amadziwanso kuti vuto lilithe titere, koma ngakhale amadziwa zimenezi, palibe chimodzi chimene akuchita. Akudziwa za mavuto opezeka mdzikoli, chimene chimapangitsa kuti mavuto adzichitika akuchidziwanso, koma kuti tithetse zenizeni vutolo, komatu apa mbwandi, apa mbwandi, apa mbwandi, mavuto sadzatha. Kaya ndi mudzi, alipo anthu amadziwa tili ndi vuto, amavomereza ndipo mitima yawo imadziwa njira zakuti mavutolo athetsedwere, amazidziwanso bwino kwambiri. Chimene akuchita iwo ndi chidodo pakathetsedwe, nchifukwa mpaka na lero adakali msautso omwewo. Izi zikuchitikira anthu ambiri, ndipo anthu akumafika pomalozana zala nkumagwirana ufiti. Ndili ndi uthenga musiku wa lero: lekani kuchita chidodo, yambani kuchita zinthu zanu mochangamuka ndi mwa straightforward. Mavuto amene mukuwatenga ngati mavutowa adzatha amenewa mukayimirira ndi kuyamba kuzichita zinthu koyenerera, kusasekerera zopusa, kutulukamo mukapolo wa Satana, kunena ayi pofunika ayi ndi eya pofunika eya, kuchotsa zifukuni zonse za utsi, kuzithira madzi zizime, ndi kumasonkhesa moto ndi nkhuni zotentha, nkhuni zowuma. Ndikuwuzani, china chake chapaderadera chichitika. Ameni. Okondedwa, ziwani kuti kugwiritsa bwino ntchito mwayi ndi chisomo chilichonse chobwera pa moyo wako kumakupewetsa kuti ukumane ndi zosautsa zambiri m'moyowu. Kumagwiritsa ntchito bwino mwayi, kumagwiritsa ntchito bwino chisomo chokupezekera moyowu, kumakupewetsa kuti usakumane ndi zambiri zopweteka mdzikoli, chifukwa umachita zinthu nthawi yake. Ukamazindikira ndi kumapanga acknowledge kuti ichi nchisomo, uwu ndi mwayi wapaderadera, ndikumayenda monga mwa zimene, ndikumazigwiritsa ntchito bwino, ndikuzani, umapewa masautso ochuluka. Alipo ambiri, okondedwa, amene sikuti Mulungu chisomo sadawapatse ayi, adawapatsa ndithu chisomo. Sikuti mwayi sadawupeze ayi, mwayi adawupezapo ndithu, koma kusagwiritsa ntchito bwino zimenezi zikuwasungabe m'mavuto. Adayipeza ntchito yabwino kwambiri, koma mawala adachotsa, kuba adachotsa. Adampeza mamuna wa serious kwambiri zedi, amachita kukwera njinga mamuna kuwayendera, kuwachondelera, "Ndikukwatireni, ndili wokonzeka," koma tiwo chidodo, apa mbwandi, apa mbwandi, apa mbwandi, adasiya. Lero akuchita kulira misonzi kulifuna banja. Kugwiritsa ntchito bwino chisomo, kugwiritsa ntchito bwino mwayi wokupezekera, zimenezi zimakupewetsa munthu kuti usakumane ndi zovuta zambiri mdziko lino. Mwayi chabale wanga, kazichitani zinthu zanu mwayi mochangamuka komanso mwachilungamo, simudzalira ku dziko kuno. Zambiri zabwino zidzakutsatani. Ameni. Okondedwa, tawerenga mawu a Mulungu mu nthawi imene Mulungu akufuna kunena kuti ana ake a Israeli achoke kwa Igupto. Akutuma Mose ndi Aroni, "Pita kwa Farao, ukamuuze kuti ndikufuna ana wanga achoke kuno, akandipembedza ineyo mchipululu." Farao, posadziwa Yehova ndani, adayankhula mawu amwano. Pa Exodo 5 ndi ndime namba 2 akuti, "Yehova ndani kuti ndimvere? Sindilola ndithu kuti mupite." Ndipo popeza adakula mtima chotere, Mulungu adayamba kumutsina Farao ndi miliri, kungofuna kumuonetsera kuti timilungu timene uli nato nkumatipatsa ulemuti ntachabechabe, ine Yehova ndiye mwini kulenga. Amachita izi Yehova kuti amuzindikiritse kuti ngati atapitirira kuchita chibwana aonongetsa zambiri, koma adaonetsabe kuuma mtima. Ndipo Yehova adati, "Okay, popeza ukuumabe mtima, ndikuthandiza kuuma mtimaku kuti ndisakadze zako zambiri, kuti pa iwe ntchukirepo, kuti pa iwe ndidziwike ndine Yehova wa makamu." Ndipo gawo limene tawerengali ndi limodzi mwa zowawa zimene Yehova adabweretsa pa dziko la Igupto ndi cholinga chofuna kuphunzitsa kuti Kuti zimene akuchitazo ndi masewera, sangalimbane ndi Yehova iye ndikuwina, zosatheka. Mulungu akuti, ndikuchita chipongwe mkulu, ndikupeputsa, mubwera achule mdziko lako, mfumu zolemekezeka zosayandikana ndi achule. Zimenezi zilumphiridwa ndi achule zimenezi. Anthu onse a mu Igupto alumphiridwa ndi achule amenewa, mdziko lonse lidzadza ndi achule. Ndipo kudachitikadi. Tandimvani, achule atadzadza mdziko, ngakhale kuti amatsenganso ake a Farao adayesera kuchita ngati kazozizwa kawo, ati kafotokope kuti pakhale ngati polimbitsira mtima Farao kuti ayi, izizi zukhanga zamatsenga. Komabe Farao adazindikira kuti ili ndi vuto, vuto limene lilatisautsa ndithu. Mwaichi akudziwa wabweretsa vuto ndani. Mose wabweretsa vuto limene pomuuza Mulungu wake zakukana kwathu, ndipo Mulungu akutikantha. Mwayi titamuuza Mose kuti apemphere kwa Mulungu wake kuti mavuto athe, zikhoza kutheka. Mwayichi adamuyitana ndithu Mose, tabwerani, tazindikira achulewa ndi vuto kwa ife, ndiye tikukhumba kuti achulewa achoke. Kuyankha kwa Mose kwabwino, akuti ine mungonditchulira nthawi imene mukufuna kuti achulewa achoke. Iye akuti ayi, mawa tibakhala nawo kaya achulewa kufika na mawa. Vuto akuliona, vuto akulidziwa, othetsa ali pomwepo, mpata amupatsa, akusankha kuti mawa. Chidodo chimenechi ndi chimene ambiriso akuchita masiku ano. Pamene pamene pachokera mutu wonena kuti tiulingalirepo, wakuchita zinthu mwachidodo kwambiri, kusathandizika kwina. Abale wanga, sikuti nkusadziwa ayi, sikuti nkusakumana nchisomo ndi mayankho ayi, koma ndi chifukwa chakusankha mwachidodo, mwakuchita zinthu mwachidodo. Zimenezi zikutipweteka mkatikati, ndipo tsoka lake lakuti sizimaonanso kuphunziratu ayi. Akuchita zoterezi ndi anthu ambiri ophunzira bwino, akuchita mwachidodo. Ndi kuyankhula pano adakalibe m'mavuto omwewo. Nkhani yake chidodo, kusachangamuka, kuchita zododowala, zimenezi zawasautsa. Okondedwa, tandimvani, pali zingapo zimene tidzaphunzirapo. Choyambirira, kulizindikira vuto kokha sindiko kuligonjetsa. Amene Farao adazindikira ilili ndi vuto, koma kuzindikira kokha vuto kumamupatsa munthu kuyankhula za zochitikazo, koma sindiko kugonjetsa vutolo ayi. Okondedwa, alipo anthu ambiri masiku ano amatha kufotokoza za zimene zikuchitika, zimene ndi mavuto. Takhalapo m'mabwalo osiyanasiyana, takhalapo m'misonkhano, nkana misonkhano ya ndale, nkana misonkhano ya mpingo, kufotokoza zimene zikutisautsa. Anthu amatha kufotokoza, koma kuzidziwa zimenezi sindiye kuthetsa vutolo ayi. Moti na anthu akamafotokoza za mavuto amene ali mdziko muno, amene ali mdera lawo, amene ali mtchalitchi mwawo, anthu nkumaombera m'manja. Ine pena ndimachita kakasi, kodi kulidziwa vuto ndiye kusova vuto? Ayi, nchiyambi chabe chakuti likhoza kusoveka, koma sindiye kuti lasoveka ayi, ayi. Mudziko mukhoza kukhala njala, mdera mukhoza kukhala chibwana china chikuchitika, munthu wina nkuyimira ndi kuyankhula mawu, okondedwa, tili ndi mavuto awa. Aliyense mwina akuona ndikuti zoonadi mavuto alipo. Tsono kuzindikira kwakuti mavuto alipo kutipatsenso gawo B lakuti tikhoza kutani kuti mavutowa asoveke, ndiye kuti ulendo wokathana ndi vuto ukuyambika. Moti kuzindikira chabe ndi chiyambi. That's why Achewa amati kusadziwa ndi kufa komwe, chifukwa ngati munthu sudziwa nkudziwa komwe kuti ilili ndi vuto, ndiye kuti zosova vutoli tiyiwale, nchifukwa kumeneko kumafanana ndi kufa. Ndimati ndikamena nabale okondedwa amene mukundimva mnthawi ya lero, kuzindikira chabe kuti muli pa vuto koma wosachitapo kena kalikonse ndi vutonso palokhanso. Alipo anthu ambiri amene amadziwa kuti Khristu Yesu ndiye mpulumutsi, koma palibe chimene amachitapo ndi chidziwitso chimene chichi. That's why ndikuyankhula pano adakali muvuto. Alipo anthu amene amadziwa kuti zikusokonezekazi olakwa ndine, koma palibe olo chimodzi chimene amachitapo kuti akonze chochitikacho. That's why sizisintha. Alipo anthu amene amadziwa kuti mavuto awa tikhoza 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 kuwathetsa motere, koma palibe chimene amachitapo. Ayi, ndikuwuzani, that's why zinthu sizikusintha. Kudziwa chabe sindiye kuthetsa vutolo, ayi, ayi, ayi. Gawo lina ndile kudziwa kathetsedwe ka vuto koma wosachitapo kanthu nchimodzimodzi kusadziwa. Amene kudziwa kuti vuto ili likhoza kutha chotere, koma iwe nkusachita zothetsa vutolo, palibe kusiyana ndi munthu amene sadziwa kuti vuto likhoza kuthetsa bwanji. Ndi chifukwa chake, okondedwa, chimakhala chikhumudwitso chakuti vanthu akhoza kudziwa kuti vuto ili likhoza kutha motere, nkumangokhalabe mvuto lomwelo. Afunseni, "Kodi mvuto limalidziwa?" "Eya." "Likhoza kutha bwanji vutoli?" Ndikufotokoza mmene lingathere vutolo. Ndipo mumadziwa kale, inu yomwe mukuchitapo chani? Komatu ayi, pondopondo, ayi, ayi, pamene pa kungoti vuto lili apa apa, kumambe kuti ndelere munati ndiye nthawi yakuti. Ah, okondedwa, sizithandiza. Farao adadziwa achule ndi vuto. Farao adadziwa kuti amene angatithandize kuchotsa achulewa kuti tiupezenso mtendere, chifukwa ngati achule akutere, mtendere wogona supezekanso apayi. Padali chisokonezo mdziko. Titana abale wathu Mose ndi Aroni abwerenso, tikambe nawo za vuto ili. Ndipo adabwera. Tandimvani, atabwera achina Mose, sadawagwiritsa ntchito bwino olo pang'ono. Kudziwa amadziwa, awawa ndi amene angatithandize, koma sadazigwiritsa ntchito bwino zoyenera kuchita kuti athetsere vutolo, ayi. Ndi mawu okonda madzulo alero, mukhala chimene mulilicho ngati mukhoza kudziwa vuto likhoza kutha chonchi koma osachitapo kanthu, mudzakhala chimodzimodzi. Kudziwa vuto la banja limatha bwanji, vuto la mnyumba mwanu likhoza kutha bwanji, vuto la kachasu mumamwayi likhoza kutha bwanji, vuto la mikangano mulilimu ikhoza kutha bwanji, ngati mukhoza kuzidziwa zimenezi koma nkusankhabe kukhala chete, wosachitapo kena kalikonse koyenera mu nthawi yoyenerera, mavuto awasatha. Tamumvani Farao atafunsidwa, "Kodi achulewa muti akusautsaniwa, achule amene akuvutani kuti mufike mpaka na potitanitsawa, tanditchulani nthawi, achoke nthawi zanja?" Kuti mawa, kutanthauza kuti tibakhala nawo abati sautsabe, tibavutikabe. Inu mungapemphere mawa kuti achulewa achoke? Pali nzeru apa? Musiyana pati ndi Farao, achemwali, amene mukudziwa vuto lanu ndi ili, ndipo othandiza vuto lanu nkuthekanso mudayandikizana naye, koma mukungochita mbwandombwando ndithu, okondedwa, kusafotokoza zenizeni? Aliponso wena amene amatha kuyandikizana ndi amene wasunga yankho la vuto lawo, koma amasankha kukhala chete, osakamba naye olo pang'ono. That's why ndikuyankhula mpaka pano adakali ndi vuto limeneli. Takhala tikulalikira za Khristu Yesu ndi mpulumutsi. Okondedwa, zimandikhudza kuti ngakhale m'magulu omwewa mupezeka kuti wina adakali akunjabe, samudziwabe Yesu amene tikumulalikirayo. Amati ngati kuyankhula zingati nthabwala chabe, kuyandikizana ndi yankho koma osathandizika. Ndi Farao sakusiyana. Mukudziwa za vuto ili, vuto limene lili, yankho ndi Mulungu, akhoza kuthetsa. Inde, athetserita kuti mawa, kutanthauza kuti pano muzivutikabe, moti nthawi yonseyi muzisaukabe. Mwasankha inu nchiya mawa. Muli nzeru inu? Kondedwa, alipo anthu ambiri akuchita zotereza. Wothandiza amatha kuyandikira koma sathandizika. Mu nthawi ya Yesu chidali chimodzimodzi. Anthu adayandikana naye, mwana wa Mulungu wa moyo, koma osapindula kanthu. Wena adatengapo gawo lakungomunyoza, wena adatengapo gawo lakungomuseka, wena adatengapo gawo lakungomutsatira, koma osapindula ndi kulandira mawu akewo, ayi. Oterewa sadapindula. Ndi okhaokhawo amene adatsata Yesu moona mtima, nalandira iye ngati mpulumutsi, nagonjera mawu ake, amenewa ndi amene adapulumutsidwa nachita bwino. Zotereza, okondedwa, sizidasintha mpaka na pano. Sizi tikuzionanso ngakhale mwa Farao. Tandimvani, gawo lina ndili mu dziko lino. Zimachitika, abale wanga, kuti timayandikizana ndi zotithandiza, koma zimatengera mmene wazigwiritsira bwino ntchito. Chisomo chopezeka, fundo ikutero, chisomo chopezeka, mwayi wopezeka pezeka, koma wosagwiritsidwa bwino ntchito susiyana ndi tsoka. Kamwe ndimva ka mwayi wopezeka bwinobwino, chisomo chopezeka bwinobwino, koma chosagwiritsidwa bwino ntchito sichisiyana ndi tsoka, chifukwa zotsatira zake ndi chimodzimodzi. Ndi uthenga madzulo alero. Alipo anthu ambiri adachipezapo chisomo, adaupezapo mwayi, Yehova adawakomerapo mtima, koma iwowo ndi vuto, ndi amene adapangitsa kuti zimene zimafunika kuti zichitikezo zisachitike. Tsono ndipati ndikutsimikizeni, mavutotu ali ngati munthu, amakula mukalekerera nkupita kwa nthawi, nkupita kwa zaka. Monga munthu amakula nkupita kwa nthawi, nkupita kwa zaka, mavutonso nkupita kwa nthawi, nkupita kwa zaka, amakhala akukula, akukula, akula. Nchifukwa chake kuwathetsa mwachidododoro, ndikukuzani, zimakhala zovuta. Zina zimene mungazithetse leroli zidakali zazing'ono, mukazisiya kuti zikule, mawa zimakhala zopweteka. Farao adafunsidwa funso: "Tangondiuzani nthawi yakuti ndipemphere kuti achule awa achoke." Adakanena kuti pompano, ndikuzani, zikadatheka, koma iye akuti mawa. Ndekuti pompano azibwerera Mose ndi Aroni, achulewa akuakadawirabe. Mwayi wokumanakumana nawo koma osawugwiritsa ntchito ukubala misozi ya anthu ambiri masiku ano. Alipo anthu ochuluka, abale wanga, amene adakumanapo ndi mwayi, adakumanapo ndi chisomo, koma kuchiseweretsa. Lero lino akulira. Ntchito adayipeza, banja adampeza, munthu wabwino adabwera, zambiri, utumiki adawuyamba bwinobwino, dzina mdziko adapanga, maubale adapanga, koma kusazigwiritsa bwino ntchito zimenezi, ndikuzani, amaoneka ngati otembereredwa lero, amaoneka ngati ofulatiridwa lero, amaoneka ngati anthu opanda pake lero, chifukwa sadagwiritsa ntchito bwino mwayi umenewo. Okondera, mu nthawi imene Farao adayankhulana ndi Mose, Mose ndikumabwerera atalandira mawu akuti mawa, kusautsika uku kudali zadala, chifukwa mpata wakuti ngakhale pompano zikhoza kutha udalipo, koma kusankha kwa Farao kukuti mawa. Monga Farao adachita motere, ambiriso zikutheka kutero, kuti akusautsidwa muzina chifukwa chadala, chidodo, kusachangamuka, kukhala ngati mavuto wakwazolowera. Mayankho akuti zithere izi amakhala akuwadziwa ndipo amakhala akuwamva. Inu moti zoona zakuti kuledzera ni tchimo simudziwa, zakuti chimasomaso chimapweteka simudziwa? Takhala tikulalikirani za chimenechi kuyambira kalekale, ndi mwakhala mukumva, penanso nkumayankhula kumakhala ngati kuti tikuonana maso ndi maso, kuti oya olalikira yakukudziwani kwambiri zedi. Zoonadi, Mulungu amakhala kuti akukudziwani, koma ayi ndithu, ayi ndithu, kakaka pa zomwezo, kakaka nkumasaukabe nazo. Uthenga mukumva, ndi Farao mukusiyana pati? Wosankha mawa kuti abakhala kayi mavuto. Mukudziwa chani, abale wanga? Masautso enawa ndi mukukhalamo kamba kuti mukusankha kuti mukhalemo, chifukwa ngakhale mpakana pano Yesu akuyankhula mawu akuti, "Idzani kuno kwa ine nonsenu akulema ndi kuthodwa, ndipotu ine ndidzakupumitsani." Ndekuti amene angabwere atazindikira kuti ineyo ndine olema, ine ndine othodwa, ndipite kwa Yesu nanena mawu, "Ndabwera, pumitseni," pompo Yesu adzamupumitsa. Akhoza kuthetsa vuto lanu ngati mutavomera kutero. Pamene ndikumaliza, kondedwa, chimachita mvuta Farao ndi ichi chakuti lola Aisraeli apite, moti magayigayi amene amamusautsa bewa nkuti, "Kodi ine ndiloledi?" Debate imakula mumtima mwake. Ambiri aliponso anthu amene debate ikukula mumtima mwawo, chifukwa Yehova sadzavomereza kuti munthu abwere mbali yake ndi machimo omwe. Ayi, ngati ukubwera kwa ine, siya tchimo, bwera kwa ine, lola zitchimo lipite, iwe ubwere. Ukakana kutero, zizikusautsabe. Ukavomera kutero, upewa kuzambiri zovuta. Tandimvana, abale wanga, mene ndikumaliza. Farao adakazindikira izi msanga, nalola kuti, ndapeza ine kuti Yehova wanuyi ngwapatali, akuposati milungu tanga. Kapitani, muli Mulungu wamphamvu, ifenso tizipembedza nawe yemweyi. Ndikuwuzani, miliri yambiri imene idawakhaulitsa sikadawapeza, koma likanikani amene adali naye adabalira zambiri. Nchifukwa chake nthawi zambiri anthu amakani alikanikani amaomba migolo ndipo amakhala ndi zipsera zambiri za moyo uno, chifukwa chakuti amaona ngati akutsata njira yothandiza, mapeto wake dango wakulukuta moyo wawo. Musakhale inu otero, abale wanga. Gonjani Khristu Yesu, namvomereza kuti amene ndiye mpulumutsi wa moyo wanu, ndipo mulole kuti masautso anu iye ndi amene athetse. Musamchitire manyazi, uperekeni moyo wanu, masukireni, tserani zenizeni. Ndikunena kuti chana, abale wanga, nthawi, mwayi ndi chisomo zigwiritseni bwino ntchito. Zimenezi zikuthandizani mukazindikira, mukadziwa tikhoza kuthetsa zibwanji. Dziperekeni kuchimene, chitaponi kanthu kuti zithedi, muthandizike. Ndipo ndikuzani, muthandizika. Musakhale ndi likanikani. Ambuye ngwabwino, amathandiza. Uthenga uwu ukumasuleni moyo mwanu, abale wanga, kuti musachite zinthu mododowala, mwachidodododo, mopusirapusira. Changamukani ndi kuchita mwachilungamo zinthu zanu moyo uno, ndipo Yehova akudalitsani kwambiri zedi. Uthenga ukumasuleni, uthenga ukulimbikitseni, uthengawo ukutseguleni maso. Chisomo kwa inu, usiku wabwino. Ambuye akudalitseni. Amen.